Musa Yeɛmer, le 11 octobre 1938, deg Leflay. Ttwaṭṭfeɣ ɣer lḥebs le 1er avril 1957, condamné à mort le 17 septembre 57, libéré le 4 mai 62. Donc, yella meẓẓiy, aqcic amecṭuḥ, am akken ad tedda merra, ass n lɛessa, ass n la liaison, imi 57-nni, le 1er avril, bɣiɣ ad ffɣeɣ udrar, ma d akken, ma medden akkit, nniɣ-as, ruḥ ad xedmeɣ attentat. Ṣubbeɣ iman Sidi Ɛic, xedmeɣ attentat dinna. Nɣiɣ yiwen uṛumi dinna. Kečč ila lweqt-nni meẓẓiyeḍ. Amek i k-d-tusa tekti ad txedmeḍ annect-a? Amek? D ayen i yellan lweqt, nettḥibbi tamurt, nettḥibbi. S wacu i tenɣiḍ? S tḥeṛṛast. S ansi i k-d-tekka? Nekk i d-tekka, nekk. Tettekkiḍ yid-sen? Tettekkiḍ, xedmeɣ la liaison, ttɛassaɣ, xedmeɣ yakan yid-sen, bien sûr. Skifi d aɛsekri, mačči d aɛsekri, c'est un officier, ça. 42 ans, 17 ans, 17 ans de service.